faudrait presque un disco pif hors série pour parler de Henry Flint, ici accompagné de son groupe The Insurrection, pour un album qui s'appelle I Don't Wanna, enregistré en 1966 et sorti en 2004. Henry Flint, c'est la contre-culture américaine par essence. L'anti-art, l'anarchiste absolu, celui qui va s'opposer à tous les mouvements, y compris les plus avant-gardistes. Il va s'opposer au Fluxus, il va foutre des bâtons dans les roues à John Cage. Bref, dès que ça touche un peu trop les institutions, quelles qu'elles soient, Henry Flint et quelques autres vont s'amuser à foutre le bordel à base de happening, à l'instar de la Monte Young, pardon, à qui il va finir par s'opposer, parce que déjà trop conventionnel. Henry Flint, en 1966, fin 66, début 67, je crois, de mémoire, va remplacer au pied levé John Cale dans le Velvet Underground, quand celui-ci va devoir faire un tour au sanatorium pour raison de santé. Henry Flint, c'est véritablement un artiste américain à connaître. Et cet album, I Don't Wanna, est l'essence du rock'n'roll. Un disque comme celui-ci est fondateur à bien des égards. Je peux vous assurer que sans ce disque, par exemple, je ne suis pas certain que des groupes comme John Spencer Blues Explosion auraient eu la même saveur. Voilà, rien acheté dans ce disque de pur rock'n'roll lo-fi. C'est exceptionnel. Et c'est Henry Flint qui suivra une carrière de musique expérimentale très intéressante, très ancrée dans la musique américaine, mais qui ira sans arrêt à contre-courant. Je ne peux que vous conseiller d'écouter Henry Flint. Le disco pif vous salue bien. Le disco pif vous souhaite le meilleur. Prenez soin de vous, prenez soin des autres. À bientôt.